بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسولنا الأمين وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين وعلى من اتبع سنته واقتدى بهداه إلى يوم الدين. أما بعد. Вай дӀайоьдуш 47-гӀа дарс ю. ТӀаккха вай севцинера 218-чу аят тӀехь. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم. يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. في الدنيا والآخرة. ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: боккъалла а, Делах а тешна, кхечу махка хӀижрат а дина, АллахӀан новкъахь джихӀад динарш АллахӀан къинхетаме сатуьйсуш бу. Ткъа АллахӀ ву гечдийриг, къинхетам бийриг. Цара хоьтту хьоьга вахочу маларх а, шовкъечу ловзарех а дерг. Ахьа ала, цу шингахь доккха къа а, нахана пайданаш а бу. Ткъа цу шиннан къа доккхо ду цу шиннан пайданел а. Цара хоьтту хьоьга шаьш сагӀина яйезачу харжах дерг. Ахьа ала, совдаьлларг ло. Иштта кхетайо шуна АллахӀа билгалонаш шуьга ойла яйтархьама. ХӀокху дуьненахь а, эхартахь а. Цара хоьтту хьоьга боберах дерг. Ахьа ала, царна дика дар дика ду. Нагахь аш шайна дуург, мерг цхьаьна тохахь, шун вежарий ма бу уьш. АллахӀана хаьа, бохам баржориг а, дика дийриг мила ву. Нагахь АллахӀана лиънехьара, цо хало йийр яра шуна, боккъалла а АллахӀ нуьцкъалниг а, хьикматениг ву. Имам БагӀавис боху, رحمه الله: فقال أصحاب السرية. Кхул хьалха вай бийцина хилла болу, Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام, бахийтина хилла болу и шайн асхьабаш, оцу гӀазоте, оцу разведке бахийтина хилла болу. Цара элира: «يا رسول الله», аьлла, хӀай Делан Элча. ХӀай Делан Элча, аьлла-кх цара: «هل نؤجر على وجهنا هذا؟» ХӀокху оха дина долчу хӀуманна тхуна ял хир юй аьлла. «وهل نطمع أن يكون سفرنا هذا غزوا؟» ХӀара оха бина хилла болу некъ тхуна и гӀазот хиларе сатийсий оха? Сатийса йиш юй тхан? فأنزل الله تعالى, тӀаккха АллахӀа доссийра: «إن الذين آمنوا والذين هاجروا فارقوا عشائرهم ومنازلهم وأموالهم», шайн доьзалш а, шайн хӀусамаш а дӀа а къаьстина, шайн даьхнина дӀа а къаьстина хилла болу. «وجاهدوا المشركين», мушрик нахана дуьхьал джихӀад дина хилла болу, «في سبيل الله», АллахӀан некъа тӀехь, «طاعة لله», АллахӀан муьтӀахь хуьлуш, «فجعلها جهادا», АллахӀ Ӏазза ва Джалла и цара дина хилларг джихӀад дина хьуна цунах, и джихӀад лаьрра хьуна. «أولئك يرجون رحمة الله», уьш бу хьуна АллахӀан къинхетаме сатуьйсуш берш. «أخبرنا أنهم على رجاء الرحمة والله غفور رحيم». АллахӀан къинхетам сатуьйсуш ма бу уьш, АллахӀ гечдийриг, къинхетаме верг ву. АллахӀан некъахь, тӀаккха АллахӀца ийман диллина, хӀижрат дина, тӀаккха джихӀад деш хилла берш, уьш АллахӀан некъахь джихӀад деш берш бу, уьш бу боккъала АллахӀан къинхетаме сатийса ма-деззара сатуьйсуш берш аьлла. ТӀаккха Ӏеламнаха, дарс юкъара дацахь, АллахӀегара сатийсар дуй, АллахӀан къинхетаме сатийсар муха хила деза дуьйцучу хенахь хьахдо иза. Ахь дуьххьара Ӏамал йина АллахӀан, дика Ӏамал йина, уггар чӀогӀа дерг и хӀун дара, хӀокху меттехь, масалан, хӀокху пайхамаран асхьабашкахь хилла долу масал дара-кх иза. Цара АллахӀца ийман диллина, юха хӀижрат дина, хӀижрат дар чӀогӀа хала хӀума ду иза. ТӀаккха стагана шен хӀусамах дӀакъастара, иза цунна хӀокху дуьненахь боккха бала бу иза. Иштта цул тӀаьхьа шайн синош ца кхоош а джихӀад деш хилла болу нах а, уьш бу баккъалла АллахӀан къинхетаме а сатийса хьакъ дерш аьлла хьахадо Ӏеламчу наха. Цул тӀаьхьа боху, وقوله تعالى, иштта АллахӀан дош а, يسألونك عن الخمر والميسر бохуш дерг а, цара хьоьга корта бахочу, иштта шовкъе долуш долу ловзаршах лаьцна хоьтту, корта бахош болу маларшах, шовкъе долуш долу ловзаршах аьлла. الآية, кхидӀа аят ма-хиллара боху иза. نزلت في عمر بن الخطاب ومعاذ بن جبل رضي الله عنهما. ХӀокхершинна хьокъехь доьссина дара иза. ونفر من الأنصار, иштта ансаршах хилла болу цхьа нахах хилла йолу тоба юй церах а, أتوا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال. Уьш Делан элча волчу баьхкина, عليه الصلاة والسلام, цара элира: يا رسول الله، أفتنا في الخمر والميسر، فإنهما مذهبة للعقل مسلبة للمال. ХӀай Делан элча, ахь тхуна фатва лохьа аьлла-кх цара. Яъни тхуна цунах йолуш цхьа решение ехьа тхуна аьлла-кх цо. Цара тӀе а баьхкина Делан элчане. Оцу къаркъан хьокъехь, яъни корта бахош йолу хӀуманна хьокъехь а, иштта шовкъе долуш долу ловзаршкахь, азартный играшкахь. Баккъалла, فإنهما, уьш шиъ а, مذهبة للعقل, хьекъал дӀахьо цара, مسلبة للمال, даьхни дӀадоккху цара. Хьоьгара даьхни дӀадоккху цара, хьекъал дӀахьо цара. فأنزل الله هذه الآية, тӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла хӀара аят доссийра. وجملة القول في تحريم الخمر على ما قال المفسرون أن الله أنزل في الخمر أربع آيات نزلت بمكة. وجملة القول في تحريم الخمر аьлча, Ӏеламчу наха мел дина долу къамел дуй, иза вовшах тоьхча, корта бахош болу хӀума хьарам хиларгахь, муфассирша, тафсир деш болу муфассирша аьллачунах деана хьуна, тӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла и корта бахош болу хӀуманна хьокъехь диъ аят доссийна Маккахь. وهي, уьш муьлхарш дара: ومن ثمرات النخيل والأعناب تتخذون منه سكرا ورزقا حسنا аьлла. Цхьа аят ду. ТӀаккха оцу пальманаш дуй, церах хьадолуш долу церан стоьмашах, оцу пальми тӀера стоьмашах, иштта кемсийн стоьмашах, تتخذون, аша цунах оьцура шена, яъни цунах доккхура шайна سكرا, корта бахош болу хӀума, ورزقا حسنا, дика хилла долу рицкъа. فكان المسلمون, бусулба нах бара, бусулба нах бара, يشربونها وهي لهم حلال يومئذ. Бусулба наха оцу финикаш юй, финикашах, кемсех доккхуш долу и корта бахош болу малар. Цара оцунна тӀера доккхуш хилла иза, юха иза, цара цу хенахь, и аят доьссинчу хенахь ду-кх иза. Цара уьш молура цара, и малар молуш бара уьш, оцу денахь царна иза хьанал дара. Цу заман чохь, цу хенахь царна иза хьанал дара. ثم نزلت في مسألة عمر ومعاذ بن جبل. Цул тӀаьхьа Ӏумарс, МуӀаз ибн Джабалс хаьттина хилла долу хаттар дара кхул хьалхе вай дийцина хилларг. Цу хьокъехь доьссира аят боху. ХӀара аят ду и: يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير аьлла. فلما نزلت هذه الآية, хӀара аят доьссинчу хенахь, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира: إن الله قد تقدم في تحريم الخمر. АллахӀ Ӏазза ва Джалла и къаркъа хьарам дарна хьалхара даьккхина аьлла. تقدم боху, и къаркъа хьарам даре дуьххьара, цунах дуьххьара доьссина аят ду хӀара боху ду иза. ХӀокху аятангахь хадам бина хьарам деш дац, цунгахь, цугахь, оцу юкъахь зе ду шуна, цу тӀехь зе ду шуна, иштта пайда бу шуна аьлла, хӀара дуьххьарлера гӀулч ю ала мегар ду-кх и къаркъа хьарам дарна, корта бахош йолу хӀума хьарам ярна. ТӀаккха, فتركها قوم لقوله. ТӀаккха إثم كبير, доккха къа ду шуна цугахь, оцу корта бахош хӀумангахь аларна, цхьаболчара, пайхамаран асхьабашах цхьаболчара, и Ӏаддитира цара, и малар Ӏаддитира цара корта бахош болу. وشربها قوم لقوله, амма кхиболчара, цхьаболчара Ӏаддитар бисинчара, иза кхидӀа молуш бара уьш, цу юкъахь деана АллахӀан дош долу дера, ومنافع للناس, нахана пайда бийриг ду оцу юкъахь аьлла. إلا أن صنع عبد الرحمن بن عوف طعاما فدعا ناسا من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم فأتاهم بخمر فشربوا وسكروا. ТӀаккха и аят, хӀун меттахь, ومنافع للناس хилар бахьана долуш, хӀетталц. Ӏабдуррахьман ибн Ӏавфса нахана яам кечйира цо, яам кечйина, той дина-кх цо цигахь. ТӀаккха пайхамар асхьабаша хилла болу. وأتاهم بخمر, царна корта бахош болу малар деира цо, فشربوا وسكروا, цара и мала а мелира, уьш баха а бехира. وحضرت صلاة المغرب فقدموا بعضهم ليصلي بهم. ТӀаккха маьркӀажа ламаз хан хилира, церах цхьаберш ламазан дӀахӀиттира уьш. فقدموا بعضهم ليصلي. Ламаз дархьама хьалхабевлира церах цхьаберш, بهم. فقرأ, и хьалхабевллачара доьшучара дийшира: قل يا أيها الكافرون أعبد ما تعبدون аьлла. Ахьа ала, хӀай керста нах, аша Ӏибадат дечун Ӏибадато аса а аьлла. هكذا إلى آخر السورة بحذف. Иштта بحذف لا. И ла дуй, иза, и ла дӀадаьккхина долуш, и сурат чекхдаллалц иштта дийшира цара боху. قل يا أيها الكافرون لا أعبد, ма дуй цигахь? لا أعبد ما تعبدون долчохь, и ла дӀа а даьккхина, أعبد ما تعبدون бохуш дийшира цара. فأنزل الله تعالى, тӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла цул тӀаьхьа аят доссийра: يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون аьлла. ХӀай ийман диллина болу нах, шу ламазан герга ма гӀолашна, шу дехха а долуш. حتى تعلموا ما تقولون, аша дуьйцург хӀун ду шайна хааллц. Аша деш долу къамел шайна билгалдаллалц ламазан герга ма гӀолашна, элира АллахӀ Ӏазза ва Джалла. ХӀара хьайогӀуш йолу кхоалгӀа мархьалат хуьлу кхара. ТӀаккха иза оцунах и къаркъа корта бахош болу хӀума ца магадарна тӀебуьгуш болу некъашах. ХӀокху аятехь билгалдолуш дерг хӀун ду? Вехха а волуш ламазан дӀа ма хӀотта, амма кхидолу меттахь малар мегаш хилар цу хӀетталц гойту цо. فحرم السكر في أوقات الصلاة. Меттахь боху тӀаккха. АллахӀ Ӏазза ва Джалла и вахар дуй, иза хьарам дира ламазан хенашкахь. فلما نزلت هذه الآية تركها قوم. ТӀаккха хӀара аят доьшча цхьаболчара Ӏаддитара и малар. وقالوا لا خير في شيء يحول بيننا وبين الصلاة. Цхьа а дика ма дац вайна ламазана юккъахьа, тӀаккха хӀоцунаха вайна юккъахь къастам беш долу хӀумангахь. وتركها قوم من أوقات الصلاة وشربوها في غير حين الصلاة. Амма цхьаболчара ламазан хан тӀееанчу хенахь ца молура цара иза, амма ламазан хан йоцучу кхечу хенан чохь малара цара. حتى كان الرجل يشرب بعد صلاة العشاء فيصبح وقد زال عنه السكر. ТӀаккха иза муха хилар хьуна аьлча, цхьаверг хилар, масалан, хийлаза цхьа стаг хилар, цо пхьуьйра ламаз динчул тӀаьхьа малар молура цо, корта бахош болу. ТӀаккха Ӏуьйранна волура иза, и вахар шегара дӀадаьлла долуш, Ӏуьйранна волура иза. ويشرب بعد صلاة الصبح فيصح إذا جاء وقت الظهر. Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа юха а малара цо, юха делкъа ламазан хан тӀееача, меттавогӀура иза. واتخذ عتبان بن مالك صنيعا ودعا رجالا من المسلمين فيهم سعد بن أبي وقاص وكان قد شوى لهم رأس بعير. ТӀаккха Ӏитбан ибн Маликса иштта цо яам кечйина хилла, ودعا رجالا من المسلمين, бусалба нахаха цхьаболу къонахий кхайкхина-кх цо цига. فيهم, царна юкъахь вара хьуна СаӀд ибн Аби Ваккъас вара, وكان قد شوى لهم رأس بعير, эмкалан корта буй, иза ботташ хилла цо, батта а беттана царна баа кечъеш. فأكلوا منه وشربوا الخمر حتى أخذت منهم. Цара корта бахош болу малар мелира цара, тӀаккха حتى أخذت منهم, حتى أخذت منهم аьлча, яъни уьш баххалц. نعم. Шаьш баххалц мелира цара боху тӀаккха. ثم إنهم افتخروا عند ذلك وانتسبوا. Цул тӀаьхьа цара хӀун дира? Цул тӀаьхьа, ثم إنهم افتخروا عند ذلك. Цул тӀаьхьа цара уьш хӀун дан буьйлабелла? Куралла ян буьйлабелла-кх уьш. افتخر, шайн баккхий буьйш дуй, وانتسبوا, яъни шаьш хьанехах бу, хьанехи, хьанехах бу бохуш, кураллаш еш, хӀоцунах къамелаш дан буьйлабелла-кх уьш. Шайн дайшах ду-кх цунах. Шаьш хьанехи тайпанах ду шаьш бохуш, кураллаш ян буьйлабелла уьш. وتناشدوا الأشعار, байташ лакха буьйлабелла уьш, байташ лекхара цара, и кураллаш еш. فأنشد سعد قصيدة فيها هجاء للأنصار. ТӀаккха СаӀда хӀун дина? Иза къасида еша волавелла, къасида, иза байташ ю-кх уьш йоьшуш йолу. ТӀаккха и байташ еша волавелира, оцу байташкахьа ансаршна саб еш, هجاء бохуш дерг кхузахь, иза саб яр ду, хьо царна яппарш яр дуй, царна яппарш еш, царна луьйш байташ ала волавелла-кх СаӀд. ТӀаккха فيها هجاء للأنصار وفخر لقومه, шайн къомана, шен къома, церан, шен къомах ваккхий вуьйш, уьш хестош. فأخذ رجل من الأنصار لحيا البعير فضرب به رأس سعد. ТӀаккха оцу ансаршах хилла волу цхьана стага хӀун дина? Оцу эмкали корта барий цара батта беттана веана хилла болу. Оцунна и хӀоцунах и челюсть юй, цунна и хьаэцна, и коьртах тоьхна, СаӀдин коьртах тоьхна-кх цо иза. СаӀд коьртах тоьхна, فشجه موضحة. Цо тӀаккха цунна и корта батӀира, موضحة бохург, и корта белла беллаш, яъни и чӀор декъа а доькъуш, хӀоцунах и корта батӀира цо цунна. فانطلق سعد إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وشكا إليه الأنصاري. ТӀаккха СаӀд Делан элча волчу а вахана, Ӏалайхиссалату вассалам, цо цунна хӀоцунах бала белхира, я شكا аьлча, пожаловаться дира аьлча хир ду-кх цунна оьрсийн маттахь. ТӀаккха оцу ансаринчунна, цунна пожаловаться дина-кх цо. Цо шен коьртаха, оцу эмкали коьртера даьӀахк тоьхна, корта хьабиллина шен аьлла. فقال عمر, элира: اللهم بين لنا رأيك في الخمر بيانا شافيا, аьлла. ХӀай сан Дела, ахь билла, Ӏумарс аьлла-кх, тӀаккха оцу меттехь Ӏумарна хезаш хилла цо дина долу къамел. Шаьш баха а баьхна, кхаьра къамел ду хьуна, хӀоцунаха дов даьлла, иштта вовшех кураллаш ян буьйлабеллачу хенахь, СаӀда ду хьуна, ансаршна яппарш еш байташ аьлла, шен къомана хестадеш цо и шадерг дийцинчул тӀаьхьа, вукху ансаричо вогӀу коьртах даьӀахк тоьхна шен корта биллира бохуш, и Ӏумарна хезаш ма дуй и шадерг, Делан элчане цо иза, хӀоцунах и шен бала белхош хиллехь. Субханаллах. ТӀаккха Ӏумарс аьлла-кх: اللهم بين لنا رأيك في الخمر بيانا شافيا. ХӀай сан Дела, билгалде ахь тхуна оцу малар хьокъехь, и корта бахочу малар хьокъехь, билггала, шегахь цхьа а шеко юьтур йоцуш дерг билгалде ахь тхуна аьлла, Ӏумарс и дешнаш аьлла. فأنزل الله تعالى تحريم الخمر في سورة المائدة. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла и къаркъа дуй, и корта бахош долу малар, и хьарам деш, тӀаккха и хьарам деш аят доссийра Маидат сурат чохь долуш долу. إلى قوله تعالى, АллахӀ Ӏазза ва Джалла аьлла долу даше кхаччалца: فهل أنتم منتهون аьлла. Шу, аша хӀоцунах кхачам ца бо аша оцунах аьлла. То есть Суратул Маидат чохь АллахӀ Ӏазза ва Джалла иза хьарам деш билгалдина долу аят ма-хиллара. إنه رجس من عمل الشيطان аьлла. وذلك بعد غزوة الأحزاب بأيام. ТӀаккха и хилла долу, и доьжна долу хӀума дара хьуна, и аят доссар. Пайхамар асхьабаш юкъахьа, царна юкъахь и церан дов далар доьжна, юха цул тӀаьхьа аят доссар, иза Ахьзаб гӀазот дӀадаьллачул тӀаьхьа, цхьа кӀеззиг денаш дӀадаьллачул тӀаьхьа хилла иза. ГӀазватул Хандакъ олу цунах, Мадинатан мушрик наха го бинчу хенахь. فقال عمر رضي الله عنه, тӀаккха Ӏумарс элира, АллахӀа реза хуьлийла цунна: «انتهينا يا رب», аьлла. Кхачам, тхо девлла хьуна, хӀай тхан Дела, аьлла. «فهل أنتم منتهون», аьлча, АллахӀ Ӏазза ва Джалла аятан тӀаьххьара, тӀаккха шу, аша кхачам ца бо цунах, аьлла. Оха кхачам бина хьуна хьокхунах, хӀай тхан Дела, аьлла. قال أنس, тӀаккха Анас боху: «حرمت الخمر ولم يكن يومئذ للعرب عيش أعجب منها». ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла малар, корта бахош болу малар хьарам дира. «ولم يكن يومئذ للعرب عيش أعجب منها وما حرم عليهم شيئا أشد من الخمر». АллахӀ Ӏазза ва Джалла и царна хьарам динчу хенахь, и малар хьарам динчу хенахьа, Ӏарбошна цул а цара уьш баккхий бийр болуш дахар дацара хьуна боху оцу маларца бен. И малар молуш, малар леладаргахьачул а, оццул а чӀогӀа, оццул а цара тамаш бийр болуш, оццул уьш баккхий бийр болуш, кхин дахар дацара хьуна цара. «وما حرم عليهم شيئا أشد من الخمر». АллахӀ Ӏазза ва Джалла Ӏарбошна хьарам дина ма дацара хӀумма оцу маларла а. И малар хьарам дар уггар чӀогӀа хала хилла-кх царна. СубхьаналлахӀ, Ӏумарс шайна и бала гинчу хенахь АллахӀе доӀа дича, АллахӀа цунна доӀан жоп делла-кх иштта и аят доссарца. «وذلك بعد غزوة الأحزاب». ХӀара дӀадийшира вай. «وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال», Ибн Ӏумаригара дуьйцу, АллахӀ реза хуьлийла цаьршинна: «لما نزلت الآية في سورة المائدة», Суратул Маида чу хӀара аят доьссинчу хенахьа: «حرمت الخمر فخرجنا بالحباب إلى الطريق». ТӀаккха и къаркъа хьарам динчу хенахьа, АллахӀ Ӏазза ва Джалла Суратул Маида чохьа, Ибн Ӏумарс боху: «Тхо арадевлира, فخرجنا بالحباب». Тхо арадевлира, тӀаккха хьибаб бохуш дерг, иза некъаш ду-кх уьш, дуткъий некъаш ду-кх уьш. «فخرجنا بالحباب إلى الطريق», оцунах, оцеран Мадинат юккъе дӀадоьдуш долу некъаш ду-кх. Оцу некъаш, шаьш оцу некъашка ара а девлла, «فصببنا ما فيها», тӀаккха оцу, ла, билхьибаб аьлча, хьибаб и ю, хӀоцунаха, субхьаналлахӀ. Хьибаб кувшин юй, чу, кувшин, любой, масалан, чу къаркъа дуттуш йолу, малар дуттуш йолу хӀума ю-кх иза. Наам. ТӀаккха муьлхха чу шен малар дуттуш йолу хӀума ю иза, метта бухахь шархь ду шуна цунна. Программа йолчун. Хьибаб, хибаб, билхьибаб боху цу окхахь. Шархь дац. Фариси маттахь ду аьлла хьахадо цо. Доцца дийцича, хӀокху метта лууш йолу хӀокхахь, тафсирангахь аль-хьибаб, иза, муьлхха шен чу малар чу дуттуш йолу ёмкость ю-кх иза. Кувшин аьлла лело мегаш ду-кх кхузахь. Шаьш и шайгахь, шайн чохь хилла йолу, и чохь малар долуш йолу кувшинаш эцна, некъа девлира шаьш, «فصببنا ما فيها», шаьш оцу чохь мел хилла долу хӀума ваха Ӏанийра. «فمنا كسر صبه ومنا من غسله بالماء والطين». ТӀаккха тхох цхьаверг вара хьуна боху. «من كسر حبه», хӀокху метта программи тӀехь гӀалат ду шуна. «صبه» аьлла ду. «فمنا من كسر حبه» хила дезаш дара. ТӀаккха тхох цхьаболчара шайн и кувшин йохийра, и ваха доьттинчул тӀаьхьа. Иштта тхох цхьаверг вара, «من غسله بالماء والطين», хиций, поппарцаний уьш йиллинарг, йила-йиллина кхидӀа шен лело хьаэцна-кх цара иза. Чуьра къаркъа ваха а доьттина. «ولقد غودرت أذقة المدينة». Хьажалани. «ولقد غودرت أذقة المدينة». Оцу, и Мадинатахь хилла долу и дуткъий некъаш дуй, Уьш غودرت аьлча, تركت бохург ду. تركت, тӀаккха أذقة, иза, хӀоцунах, дуткъий некъаш ду-кх уьш. دروب ضيقة, дуткъий долуш долу некъаш. И шаьш хӀун дира боху, тӀаккха хӀун дира боху, Мадинатехь хилла долу и хӀоцунах, и некъаш, и дуткъий некъаш дуй, и урамаш. Уьш Ӏадбитира بعد ذلك, цул тӀаьхьа. بعد ذلك حينا хир ду-кх. بعد ذلك حينا. Оцу меттахьа, оцу хен чохьа, цара уьш вахьа доьттинчул тӀаьхьа Ӏаддитира уьш, فلما مطرت, яъни хӀума ца деш бохург ду, вахьа а Ӏанийна и ша мел долу малар, и некъаш Ӏаддитина-кх цара. Цул тӀаьхьа хӀун хилира? فلما مطرت استبان فيها لون الخمر. Юха цул тӀаьхьа догӀа деанчул тӀаьхьа оцу и маларий бос буй, и хьан гучубелира бах цо. Тамрех а, финикашах а, кемсашах а доккхуш дерг вино цӀе хир ду-кх иза, масалан, цӀарула цӀе. وفاحت منها ريحها. ТӀаккха хӀун хилира цигахь? ДогӀанаш деанчул тӀаьхьа и вахьа доьттина долу и маларий, цуьнан бос хьан билгал а белира, тӀаккха юха и хьожа юй, и хьожа а яьржира цигахь. И хьожа а яьржира. Цул тӀаьхьа имам БагӀавис боху: أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي، أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي، أخبرنا محمد بن يوسف، أخبرنا محمد بن إسماعيل، أخبرنا يعقوب بن إبراهيم، أخبرنا ابن علية، أخبرنا عبد العزيز بن صهيب، قال: قال لي أنس بن مالك: ما كان لنا خمر غير فضيحكم، وإني لقائم أسقي أبا طلحة وفلانا وفلانا إذا جاء رجل فقال. ТӀаккха хӀокху хьадисангахь боху, Сухайбас боху: قال لي أنس بن مالك, шега элира аьлла, шайна ша: ما كان لنا خمر غير فضيخكم. غير فضيخكم аьлча, فضيخ иза, иш юй, тамар юй, тамареха деш долу къаркъа ду-кх иза, финикашах. Оцу финикашах дина долу къаркъа бен кхин малар дацара шайн боху Анас ибн Маликс. فضيخ иза شراب, тӀаккха يتخذ من البسر. البسر иза свежий финикаш ю-кх уьш. رطب. Юй свежий финикашах. Свежий финикашах дина долу и малар бен кхин малар дацара шайн боху Анас ибн Маликс. ТӀаккха цул тӀаьхьа, وإني لقائم, тӀаккха ша вара боху Анас ибн Малик, أسقي أبا طلحة, Абу ТӀалхьана, иштта хьанехана, царна и малар дуттуш вара ша боху. إذ جاء رجل, тӀаккха цхьа стаг ван веана, فقال, цо элира: حرمت الخمر. Корта бахош болу малар хьарам дина шуна аьлла. فقالوا, цара элира: أهرق هذه القلال يا أنس. ХӀара кувшинаш а, хӀокху чохь долуш долу и къаркъа вахьа доттадахь аьлла. قلال иза, тӀаккха хӀоцунаха, уьш ша юкъа шайна чу, шен чу къаркъа дуттуш йолу ёмкость ю-кх уьш. Яъни кувшинаш ю-кх уьш. И кувшинаш чохь долуш долу и къаркъа вахьа дотта элира цара цуьнга. ХӀай Анас, قال, цо элира: فما سألوا عنها ولا راجعوها بعد خبر الرجل. Оцу стага ван веана хьарам дина шуна аьллачу хенахь, юха цара хатта ца хаьттира хьуна боху, عنها, яъни хьарам, и малар хьарам, хьан дина, маца дина и хьарам бохуш. Юха-юха хоьттуш, юха-юха и къамел каладоккхуш, хӀоцунаха ца бийлира хьуна уьш боху. АллахӀ Ӏазза ва Джалла малар хьарам дина шуна ма-аьллана, кхин цхьа а хаттар доцуша, шайгахь ша мел хилла долу и малар Ӏанийна дӀадахийтира цара. عن أنس, иштта Анасигара дуьйцу: سميت خمرا لأنهم كانوا يضعونها في الدنان حتى تختمر وتتغير. ТӀаккха Анас боху, цунаха и малар дуй, цунах хамар хӀунда аьлла? Цунах хамар аьлла, хӀунда аьлча цара يضعونها في الدنان. И кувшинаш юй, и чу малар дуттучул, масех тайп-тайпана цӀе яй вайн кхузахь. Меттахь хӀара динан иза оцунах жамӀ дан, даннун бохучун жамӀ ду хӀара. Иза шен чу малар дуттучул ёмкость ю-кх иза. Цара хӀун дора боху? Оцу кувшинаш чу, чохь Ӏад дуьтура цара. سميت خمرا لأنهم كانوا يضعونها في الدنان, цара оцу кувшинаш чу Ӏад дуьтура иза, حتى تختمر وتتغير. تختمر боху, اختمر, масалан, хьал совсар ду-кх, и хьал, цхьа жима хьал далар. Мустаелча хӀума хьал совсу-кх иза. Иштта и хьал совсалца, وتتغير, цуьнан чам а, оцунаха, и хийцабаллалц, цуьнан чам берг а, в общем, ша и чохь йолуш йолу хӀума. Масалан, свежий финикаш чу а кхоьссина, тӀе хий доьттина, уьш Ӏад дуьтуш хилла-кх цара. Ӏад а юьту, юха цул тӀаьхьа жима хан яьлча, и мусталой, цунах малар хуьлуш хилла. Цундела хамр аьлла цунах, حتى تختمر, اختمر боху, хьал совсар ду-кх иза. وعن ابن المسيب-гара деана, لأنها تركت حتى صفا صفوها. ХӀунда аьлча цара уьш Ӏаддитина хилла дера дара хьуна боху цунах хамр, хӀунда аьлла боху, Ибн Мусаййабс. Уьш цара Ӏаддитар حتى صفا صفوها. Оцу юкъара, масалан, и тамарш оцу чу тесна, тӀе хи доьттича, оцу юкъара цунна цӀенох долу, и маларха цунна цӀенох йолуш долу дакъа дуй, иза, хьан цӀандаллалц. Оцу юкъахь йолуш йолу, масалан, боьхалла хуьлийла иза, я ша и тамаршаха хьан долуш дерг хьан даьлла ваьхьа хуу, масалан. И тӀехула и малар, мала пайденна долуш долу малар, и тӀехула цӀанделла, цӀандаллалц Ӏаддуьтура цара боху, ورسب كدرها, хӀо меттахь боху, ورسب, ваьхьа хуур долуша, رسب боху, цхьа хӀума ваьхьа хаар ду-кх иза на дно, масалан. كدرها, كدر иза, совнах йолуш йолу хӀума ю-кх иза. Мутт ду-кх цо, мутт ю, нохчийн маттахь алийша цунах. Цуьнан и мутта и ваьхьа хаалц. واختلف الفقهاء في ماهية الخمر. Фукъахаъ ши ихтилаф хилла хьуна, في ماهية الخمر, يعني في خلقة الخمر олу вай цунах, я في كنه الخمر. Стенах дина ду и хамар. فقال قوم, тӀаккха цхьаболчара боху: هي عصير العنب والرطب. Иза кемсий, тӀаккха свежий финикаш юй, церан сок ю иза. Церан сок ю иза, الذي اشتد وغلا. И сок ю иза, ша чӀагӀъелла, وغلا, кхихкина йолу, من غير عمل النار فيه. ЦӀерца цхьа, хӀоцунах цу тӀехь болх бина а боцуш. И бохург ду, ахьа, масалан, финиковый сок хуьлийла иза, я кемсий сок хуьлийла, ара йовхане вахьа а йиллина Ӏадда йити-кх ахь, кхехкера хӀума а доцуш, я мичча вахьа йиллина йити-кх ахь. Ахьа иза бухахь цӀе лелийна а йоцуш, ша доьгӀна, хӀоцунаха, цун чам чӀагӀлуша, иза, цхьа жима и кхехкар бохург ду, и хамар бохург, иза ма ду, и севсана хьалаялар, жима кхехкаш санна, и процесс дӀа а йоьдий хьаладолуш долу дера иза. واتفقت الأئمة على أن هذا الخمر نجس يحد شاربه ويفسق ويكفر مستحلها. ТӀаккха и имамши, вай дӀабахана болу имамши, церан иттифакъ ю хьуна, церан, единогласное мнение ю хьуна, и хӀара малара, вай хӀинца дийцина долу малар дуй, кемсех а, финиковый, свежий финикашах дина долу. Иза наджис хилар тӀехь церан иттифакъ ю. يحد شاربه, и мел волчунна, цунна гӀажмаш тухур ю, шена йогӀучул. ويفسق ويكفر مستحلها. И хьанал деш верг, и мала мегаш ду бохуш верг, иза фасикъ хуьлу, цо керстал до. ХӀунда аьлча АллахӀа билггал хьарам динарг хьанал далар, дара иза керстал ду. وذهب سفيان الثوري وأبو حنيفة وجماعة إلى أن التحريم لا يتعدى هذا ولا يحرم ما يتخذ من غيرهما. Абу Хьанифаса иштта, Суфьяну Саврис кхиболу Ӏеламнаха цара, уьш цара аьлла, أن التحريم хьарам хилар, малар хьарам хилар, корта бахош болу. لا يتعدى هذا, хӀокхунна дехьа долуш дац хьуна и бах цара. И бохург ду. Корта бахош болу, масалан, и Ӏасир юй, и сок, масалан, оцунах кемсех а, свежий финикашах корта баххалца йина хилла йолу. Цунна и хьарам хилар, цул а совнах дехьа долуш дац хьуна бах цара. ولا يحرم ما يتخذ من غيرهما كالمتخذ من الحنطة. ТӀаккха уьш шиъ йоцучунах кхечунах еш ерг, иза хьарам хир яц хьуна, كالمتخذ من الحنطة. Масалан, кӀа дуй, кӀанах еш ерг хуьлийла иза. والشعير, я мукхах еш ерг хуьлийла иза. والذرة, хьаьжкӀа, والعسل, тӀаккха моз, والفانيد. Фанидах, نعم، والفانيذ. Хила деза хӀокху. Фанид аьлла. ХӀокху меттехь гӀалат ду церан. الفانيذ. Фаниза. ТӀаккха цхьа мерза хӀума юй, марзонах, الحلوى ю-кх иза, масалан, муьлхха марзонах еш ерг. والله أعلم, билггал хӀун ю хӀокху, цо юьйцург ца хаьа суна. الفانيذ, хӀокху программе тӀехь дал дина цара, иза нийса дац, иза з хила деза, зал хила деза. الفانيذ аьлла. И фанид марзонаш ю уьш. Церах оцу кепара хӀуманашах деш дерг, иза и хьарам хуьлуш дац цунна аьлла хӀокхара. إلا أن يسكر منه, оцунах йина йолу и малар дуй, цо хьо вахавахь бен, вахавеш хилахь бен, فيحرم, тӀаккха иза хьарам хир ду боху. ТӀаккха хӀокхара бохучун тӀе тевжича, хӀу кемсех динарг, свежий финиках динарг, цо корта бахош бацахь, хьарам хуьлу бохург санна кхета кху гӀонах. Делахь хӀокху меттехь хьакъастам бийр бу имамул БагӀавис кхидӀа. ТӀаккха, وقالوا, цара элира: إذا طبخ عصير العنب, кемси сок юй, иза кечйича боху, طبخ боху, и цӀертахь кечъяр ду-кх иза. والرطب, иштта оцу финикех йолуш ерг, حتى ذهب نصفه فهو حلال ولكنه يكره. Масалан, 1 литр кемси сок ю, свежий кемси сок. Ахьа и кечвеш ву-кх, и кхехкош. Оцу тӀера ах дӀаяллалц ду кхехкийна, испариться дина ах дӀаяллалц ахьа кечйи, ах йиси цунах, فهو حلال, иза оцу кепара, оцу хьолехь йолуш и мала мегар ю хьуна боху цара. ولكنه يكره, делахь иза карахӀат ду, иштта оцу кепара, оцу хьолехь йолуш иза малар карахӀат ду аьлла. وإن طبخ حتى ذهب ثلثاه, нагахь санна иза кечъяхьа, и сок кечъяхьа, оцу тӀера кхаа дакъанах ши дакъа дӀадаллалц, قالوا, цара боху, هو حلال, иза хьанал ю, مباح شربه, мала мегаш ю иза. إلا أن السكر منه حرام. إلا أن السكر منه حرام. Оцо вахош валахь нагахь санна, масалан, ахьа кхехки, оцу кхаа дакъанах ши дакъа дӀадели, кхоалгӀа дакъа ду диснарг. Иза хьанал ю, мала мегаш ю боху цара, нагахь санна цо хьо вахош хилахь, тӀаккха иза хьарам ю боху цара. ويحتجون بما روي أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه, цара далил лоцу Ӏумар ибн ал-ХаттӀабигара деана долчунаха, كتب إلى بعض عماله, шен цхьаболу белхалошка, цо дӀахӀиттийна хилла болу, нахана тӀехӀиттийна хилла болу. Цаьрга яздинера: أن ارزق المسلمين من الطلاء. Аша бусулба нахана яам ло царна, рицкъ дӀало царна, من الطلاء. ТӀилаъ, иза муха эр ду хьуна? Сироп юй, сиропах олу-кх тӀилаъ, масалан. Иштта кемсех йина йолу сироп юй, цунах тӀилаъ олу. ТӀаккха оцунна царна нахана рицкъана яаман иза ло аьлла цо, цаьрга яздина цо. ما ذهب ثلثاه وبقي ثلثه. И кемси, и сок аша кхехкайна, цунах ши дакъа дӀа а даьлла, и кхоалгӀа дакъа дисан долу кхоалгӀа дакъа дуй, оцунца нахана рицкъ лолашна аьлла. ورأى أبو عبيدة ومعاذ شرب الطلاء على الثلث. ТӀаккха Абу Ӏубайдас, МуӀаз, цара и тӀилаъ, оцу кемсеха йина хилла йолу оцу сокках, цунах йолуш йолу и Ӏасир ю, и кхехкийна йолу. Цунах и кхоалгӀа дакъа дисан долу, иза мала мегар ду аьлла цара. Кхузахь лууш дерг хӀун ду, цхьа жима доцца кхетийта олу ас. ХӀинца хӀара хӀунда хьахош доккху ахь кхехкайна? Ахь кхехкайна, масалан, кхул тӀаьхьа жима хьахо мега. Масалан, цхьа жиммал кхехки ахьа иза, виноградный сок ю-кх, масалан. Ахьа 1 литр виноградный сок ю, ахьа кхехка а йина, цхьа 50 грамм тӀе дӀаелли-кх цунна, испариться дина. Иштта ахьа юхе Ӏаддича ахьа, иза мала мегар яц бах цара, хӀунда аьлча иза мусталой, цо вахавор волу дела. Цхьаболчара хьахадо иза. Амма ахьа дуккха а кхехкича, цунна ах дӀаяллалц, я оцу кхаа декъанах ши дакъа дӀадаллалц ахьа иза кхехкича, тӀаккха цо и вахош волу и процесс цунна дӀайолу бах цара, цундела Ӏахош ду. Амма ахьа, масалан, я кхехкош вац хьо, цӀенна виноградный сок дӀа а хӀоттийна йити ахьа цхьана дийнахь, шина дийнахь. Иза мусталой, тахана вайна девзаш долу вино хир ду цунах. Цундела хьехош ду хӀара кхара. وقال قوم, цхьаболчара аьлла: إذا طبخ العصير أدنى طبخ صار حلالا، وهو قول إسماعيل بن علية. ТӀаккха цхьаболчара хӀун боху? Нагахь санна ахьа иза, хӀун цунах, إذا طبخ العصير, и сок кечъяхь, أدنى طبخ, أدنى طبخ бохург хӀун ду хаьий шуна? Иза, хӀун цунах, ва хӀинца хьалхо хьехина хилла долу ши дакъа дарий, оцу шина дакъала кӀеззиг ду-кх иза. Оцу шина дакъала кӀеззиг, масалан, дӀаелли-кх цигахь. Нисф дӀаелли-кх, масалан. Иштта хьолахьа цара хӀун боху? صار حلالا, хьанал хир ду иза, وهو قول إسماعيل بن علية. Цуьнгара деана иза. وذهب أكثر أهل العلم إلى أن كل شراب أسكر كثيره فهو خمر فقليله حرام يحد شاربه. ТӀаккха иштта Ӏеламнаха кхин хала ца деш, масалан, аьлча ала мегар ду-кх. Цара аьлларг хӀун ду? Муьлхха малара, أسكر كثيره, ахь и дуккха мелча, ахь и дуккха мелча цо хьо вахош валахьа, فهو خمر, иза хамр ду хьуна, корта бахош болу малар ду хьуна иза. فقليله حرام, цунах кӀеззиг дерг а хьарам хир ду хьуна, يحد شاربه, и кӀеззиг дерг меллаг а корта бахош болу, ахь дуккха мелча. И кӀеззиг дерг меллаг, цунна шен наказание йийр йолуш цунна йогӀуш йолу хьад дӀахӀоттор долуш. واحتجوا بما أخبرنا أبو حسن السرخسي، أخبرنا زاهر بن أحمد، أخبرنا أبو إسحاق الهاشمي، أخبرنا أبو مصعب عن مالك عن ابن شهاب عن أبي سلمة ابن عبد الرحمن عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم. Цара далил тӀен тӀера лаьцна. Ӏайшас дийцина хилла долу хьадис тӀе далил лаьцна цара, أنها قالت, Ӏайшас элира баха, رضي الله عنها: سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن البتع. Делан Элчанга, Ӏалайхиссалату вассалам, битӀах лаьцна хаьттира боху. БитӀа иза моз дуй, моззаха деш долу малар ду-кх иза. Моззаха деш долу, корта бахош долу малар ду иза. Дукха хьолахь Йеменехь хилла болу нах лелош хилла иза. ТӀаккха Делан Элчане хаьттина-кх цунах лаьцна, Ӏанил, тӀаккха мичахь вара со? عن البتع хаьттина. فقال, цо элира: كل شراب أسكر فهو حرام. Муьлхха малара корта бахош болу, иза хьарам ду шуна аьлла. أخبرنا أبو عبد الله بن محمد ابن الفضل الخرقي، أخبرنا أبو الحسن علي بن عبد الله الطيسفوني، أخبرنا عبد الله بن عمر الجوهري، أخبرنا أحمد بن علي الكشميهاني، أخبرنا علي بن حجر، أخبرنا إسماعيل بن جعفر عن داود بن بكر بن أبي الفرات، عن محمد بن المنكدر، عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Джабир ибн Абдуллас дуьйцу Делан Элчанегара, цо, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: ما أسكر كثيره فقليله حرام. Дуккха долчо корта бахош болу дуккха дерг, цунна кӀеззиг дерг а хьарам ду аьлла. Ахь 3 литр, масалан, цхьа малар малахь, цо хьан корта бахош балахь, 50 грамм малар хьарам хир ду хьуна. أخبرنا إسماعيل بن عبد القاهر الجرجاني، أخبرنا عبد الغفار بن محمد الفارسي، أخبرنا محمد بن عيسى الجلودي، أخبرنا إبراهيم بن محمد بن سفيان، أخبرنا مسلم بن حجاج، أخبرنا أبو الربيع العتكي، أخبرنا حماد بن زيد، حدثنا أيوب عن نافع عن ابن عمر قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ибн Ӏумарегара ду хӀара хьадис, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира: كل مسكر خمر. Муьлхха а корта бахош йолу хӀума, иза хамар ду иза. Хамар ду иза. وكل مسكر حرام. Муьлхха а корта бахош болу хӀума, иза хьарам ю. ومن شرب الخمر في الدنيا فمات وهو مدمنها ولم يتب لم يشربها في الآخرة. Малар мел, корта бахош болу малар мел дуьненахь велла волу стага, وهو مدمنها, وهو مدمنها боху, иза оцу тӀехь даим лаьтташ хилла волу, иза даим молуш хилла волу алкоголик ала мегар ду-кх. ولم يتب, тоба ца деш велла-кх, масалан, иза оцу хьолехь волуш. لم يشربها في الآخرة, эхартахь мер дац цо иза. Вайна ма-хаъара, ялсамани чохь бусулба нахана уггар дикох долуш ду, маларш хир долуш ду. أخبرنا имам аль-БагӀавис боху: أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي، أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي، أخبرنا محمد بن يوسف، أخبرنا محمد بن إسماعيل، أخبرنا أحمد بن أبي رجاء، أخبرنا يحيى عن أبي حيان التيمي عن الشعبي عن ابن عمر قال، Ибн Ӏумарегара ду хӀара, Ибн Ӏумарс боху, АллахӀ реза хуьлийла цунна: خطب عمر على منبر رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال. Ӏумар ибн аль-ХаттӀабс Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, минбар тӀехь волуш хутӀба деш вара иза. فقال, цо элира: إنه قد نزل تحريم الخمر. Корта бахош болу малар хьарам хилар доьссина вайна аьлла. АллахӀа Къуръан чу аят доссийна, вайна корта бахош болу малар хьарам деш. وهي من خمسة أشياء. И малар дуй, корта бахош болу, АллахӀа хьарам дина долу. Пхи хӀуманах ду иза, элира цо. من العنب, кемшех, والتمر, финикшах, والحنطة, кӀанах, والشعير, мукхах, والعسل, моззах, والخمر ما خامر العقل, элира цо. Хамра, иза, ما خامر العقل, хьан хьекъална, хӀоцунах, хьан хьекъал дӀадаьхьнарг ю, хьан хьекъал дӀадаьхьна йолу хӀума ю хьуна иза, боху цо, муьлхха хамар, корта бахош болу малар. وروى الشعبي عن النعمان بن بشير قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من العنب خمرا. Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара хьадис НуӀман ибн Баширс дуьйцу, Делан Элчано аьлла аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: баккъала, من العنب خمرا, кемшах хамар ду хьуна, корта бахош болу малар ду хьуна. وإن من التمر خمرا، وإن من العسل خمرا، وإن من البر خمرا. Аль-бурр кхузахь лууш дерг иза аль-хьинтӀа ю шуна, кӀа ду иза. ТӀаккха: وإن من الشعير خمرا, иштта мукхах корта бахош болу малар хуьлу шуна. فثبت أن الخمر لا يختص بما يتخذ من العنب أو الرطب. Цундела вайна билгалдолу хьуна боху, вайна билгалдаьлла, сецна хилар, и корта бахош болу малар дуй, иза لا يختص, къаьстина кемсех, финикшах доккхуш дерг дац хьуна иза. Кхин йолу хӀуманах а хила йиш йолуш ду хьуна иза боху. ХӀара имам БагӀави къамел ду хӀара уже. Цул тӀаьхьа: أخبرنا أبو الحسن السرخسي، أخبرنا زاهر بن أحمد، أخبرنا أبو إسحاق الهاشمي، أخبرنا أبو مصعب عن مالك عن ابن شهاب عن السائب بن يزيد أنه أخبره أن عمر بن الخطاب خرج عليهم فقال: إني وجدت من فلان ريح شراب. ТӀаккха Саиб ибн Язид боху, أنه أخبره, шега дийцина аьлла. Ӏумар ибн ал-ХаттӀаба цхьана дийнахь араваьлла хилла, فقال, цо элира: суна хьанехигара малар хьажа йогӀу аьлла. فزعم أنه شرب الطلاء. Цунна хийтира, то есть, فزعم, иза чӀагӀо еш вара, цо хӀоцунах и тӀилаъ мелла аьлла. ТӀилаъ, вай хьан хир иза, моззах, кемсех дина долу малар ду аьлла. Вино ду-кх и. فهو فيما طبخ. ТӀаккха. فزعم أنه لا. وأنا سائل عما شرب. ТӀаккха ша хоьттуш вара боху цо меллиг хӀун яра аьлла. فإن كان يسكر جلدته. Нагахь санна, хӀара Ӏумар ибн ал-Хаттаб ву дуьйцуш. Ӏумар ибн ал-Хаттаб шена цхьана хьанехигара малар хьажийра, оцу стага элира ша меллиг тӀилаъ ду аьлла. И хӀоцунах вино ду аьлла ша меллиг. ТӀаккха وأنا سائل, ша хоттуш вара боху, عما شرب, цо мелла, хӀун мелла ахь аьлла. فإن كان يسكر جلدته. Нагахь санна цо и вахош валахьа, аса цунна гӀажмаш тухур ю. فجلده عمر الحد تاما. Ӏумарса кхачам болуша гӀажмаш туьйхира цунна боху, тоешчул. وما روي, иштта дийцинчунах ду عن عمر وأبي عبيدة ومعاذ في الطلاء, оцу вино хьокъехь. فهو فيما طبخ حتى خرج عن أن يكون مسكرا. فهو فيما طبخ, иза и тӀилаъ юй, шена дечигаш тоеш ерг. Иза хӀун ю боху цо? فيما طبخ, кечйинарг ю иза, حتى خرج, иза арайолуша, عن أن يكون, хӀан-хӀа. Мегаш йолу тӀилаъ хир ю-кх хӀара тӀаккха. Мегаш йолу кемсех яьккхина сок хир ю-кх хӀара, иштта хӀокху сиякъ царна хьан билгалош ду-кх иза. ТӀилаъ, то есть мегаш йолу, мала мегаш йолу кемсийн сок, иза хӀун ю? Ша кечйина хилла йолу сок ю иза, حتى خرج عن أن يكون مسكرا. Иза цо корта бахочу хьолехь хила йиш йолчуьра и дӀадаллалц. Вай хьалхо дийцина хилла, масалана, ши дакъа кхехкина дӀаделли, цунна кхоалгӀа дакъа диси-кх. И кхоалгӀа дакъа мала мегаш ду аьлла хьахийнера имамаша. Вот оцу кепара дерг ду иза. وسئل ابن عباس عن الباذق. Иштта Ибн Ӏаббасига базикъ хьокъехь хаьттина. Базикъ. Базикъ иза кемшех кечйинарг ю иза. Вай хьахийна долу, масалана, и кхоалгӀа дакъа дуй, цунна кхоалгӀа дакъалла, кхоалгӀа долу дакъа дӀадаллалц йоцуш кӀеззиг хехкинарг ю-кх иза, яъни ша корта бахош. فقال: سبق محمد الباذق، فما أسكر فهو حرام. ТӀаккха кху меттехь боху, Ибн Ӏаббасига хаьттина хилла и базакъ дуй цу хьокъехь, и базакъ мегаш дуй и мала я дац аьлла. И базакъ кемшех, вай хӀинца ма-аллара, цхьа жиммал кхехка а дина, кечйинарг ду-кх и кемсийн сокках. ТӀаккха цо, Ибн Ӏаббас, аьлла: سبق محمد الباذق. سبق боху кхузахь Мухьаммадан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и хьарам деш уже доьссина дара хьуна бохург ду иза. سبق محمد بتحريم الخمر аьлча муха хир дара? И малар хьарам деш Мухьаммадан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уже аят доьссина хьуна бохург ду иза. فما أسكر فهو حرام. Корта бахош мел йолу хӀума иза хьарам ю хьуна, элира цо, Ибн Ӏаббас. قوله تعالى, Аллахьан дош, قوله تعالى, Аллахьан дош, والميسر бохуш дерг, يعني القمار. Къимар иза азартный игра ду-кх иза. قال ابن عباس боху: كان الرجل في الجاهلية يخاطر الرجل على أهله وماله، فأيهما قمر صاحبه ذهب بأهله وماله، فأنزل الله تعالى هذه الآية. Джахили йолчу хенахь, كان الرجل, стага, يخاطر الرجل, цо, тӀаккха кхечу стагийца, хӀо, цунах барт бора цо. يخاطر боху, يراهن боху ду иза. راهن боху ду, ахь цхьа барт бар ду-кх иза. Или держать пари аьлча муха хир дара оьрсийн маттахь? Нагахь санна ахь хӀара хуьлий, хӀара шадерг сан хир ду хьуна, ца хуьлий, хьан хир ду хьуна аьлла, масалан. ТӀаккха Цо и барт хьан тӀехь беш хилла цо? على أهله وماله. Шен доьзалла, яъни шен хӀусамнана, шен даьхни, нагахь санна вайшиннах тоьлларг, вайшиннах тоьлла волчо, и дӀахьур ду хьуна аьлла. Оццал боьха жахӀил хилла-кх цу хенахь. فأنزل الله تعالى هذه الآية. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла хӀара аят доссира. والميسر, майсир, хӀун ю? مفعل من قوله يسر لي الشيء إذا وجب ييسر يسرا وميسرا. И майсир бохуш долу дош мича тӀера хьаэцна дуьйцуш ду хӀокхахь? МафӀил олуш долу вазнан тӀехь ду иза. يسر لي شيء, суна цхьа хӀума атта делара бохуш долу дерг дуй, оцу тӀера атта кхаьчна долу хӀума ду иза бохург ду иза. ثم قيل للقمار, цул тӀаьхьа къимаран аьлла хьуна ميسر аьлла. Къимар, азартный играшах майсир аьлла, وللمقامر, и азартный игра ловш волчунах ясир аьлла хьуна, ويسر аьлла. وكان أصل الميسر في الجزور. Ша аслангахьа и майсир, и азартный игра ала мегар ду-кх. Иза في الجزور, эмкалш хьокъехь хилла ду иза. Эмкалш хьокъехь. وذلك أن أهل الثروة من العرب, Ӏарбошаха хьоладай хилла болу нах, أهل الثروة، أهل الغنى бу-кх уьш, шен хьал долуш хилла болу нах, уьш бара хьуна боху. كانوا يشترون جزورا, цара эмкал оьцура, فينحرونها ويجزئونها. Цара эмкал эца а оьций, урс а хьокхий, йоькъуш хилла цара иза عشرة أجزاء, 10 декъе. ثم يسهمون عليها بعشرة قداح. Цул тӀаьхьа цара и 10 дакъа дуй, оцунна тӀе بعشر قداح, 10 стрела буй, оцу 10 дакъана 10 стрела билгалбеш хилла цара, 10 пха билгалбеш хилла цара. أسهم бохуш дерг дакъа дар ду иза, цара дакъа деш хилла. Масалан, хьакъ метта хьагуллуш хилла уьш, 10 стаг хьагулло, масалан, эмкалах дина 10 дакъа ду, хӀорана 10 пха кечбина-кх, масалан, 10 пха. И хӀора дакъана оцу эмкалах дина долу. يقال قداح, иза пха бу иза. ТӀаккха يقال لها, оцерах и пхенаш дуй, и стрелаш, церах олура хьуна الأزلام والأقلام. Азлам, акълам олуш хилла церах иштта. لسبعة منها أنصباء. Церах и 10 стрелах, ворхӀ стрела буй, царна أنصباء, царна шен дакъа дара цунна. Шай-шай дакъа дара цунна. وهي, уьш хӀун дара хьуна аьлча, الفذ وله نصيب واحد. الفذ, иза муфрад бохург ду иза. Цхьаъ вуй, масалан, цхьа стаг. Цунна الفذ бохуш берг дуьххьарлера стрела ала мегар ду-кх. Масалан, под номером 1 стрела бу-кх. Цунна хӀун яра? وله نصيب واحد, цунна цхьа дакъа дара. والتوأم وله نصيبان, шолгӀа болуш болу стрела, цунна ши дакъа дара. والرقيب, хӀара хӀинца хӀара цӀераш, стрелаш шайн цӀераш а хилла хӀорш. Церан стрелаш буй, церан цӀераш ю уьш. والرقيب олуш болу стрела, وله ثلاثة أسهم, цунна кхо дакъа дара. والحلس, хьилса иза йиъолгӀа номер йолуш стрела бу иза. وله أربعة, цунна диъ дакъа дара. والنافس وله خمسة, нафиси пхи дакъа дара. والمسبل وله ستة, цунна ялх дакъа дара мусбили. والمعلى бохуш болу стрелана, وله سبعة, цунна ворхӀ дакъа дара. وثلاثة منها, оцу 10 стрелаха, оцу ворхӀанна шай-шай дакъонаш ду билгалдина, амма важа кхо стрела буй, важа кхо пха. لا أنصباء لها, царна цхьа а дакъа дацара кхочуш. وهي المنيح, и кхо стрела буй, церан цӀераш ю хӀорш. وهي المنيح والسفيح والوغد аьлла. ثم يجعلون القداح في خريطة تسمى الربابة. Цул тӀаьхьа цара цхьа карта тайпа хӀума оцу тӀе доьхкуш хилла и стрелаш, оцу картий цӀе яра الربابة. ويضعونها على يدي رجل عدل. Юха и стрелаш цара шайна юккъехь нийсо еш волу стаг вуй, цунна хьалха вахьа доьхкуш хилла. Цунна хьалха вахьа доьхкий, عندهم, царна гергахьа, царна нийсо еш волу стаг, يسمى المجيل المفيد. Оцу стагех цӀе йоккхура боху. И стаге цӀе, оцу стаг вуй, и нийсо еш волу царна гергахь. Цунах المجيل алар, المفيد алар. نعم. Юха цул тӀаьхьа хӀун деш ду? ثم يجيلها. Цул тӀаьхьа цо хӀун до? يجيلها. Цо и стрелаш ду, иштта ластадора цо. Цхьа, масалана, цхьа кад санна хӀума ю, я цхьа кокосовый, цхьа ах юй, масалан, цхьа глубокий хӀума ю-кх муьлхха. Оцу чу и стрелаш чу а доьхкий, ластадош хилла цо уьш. Хьовза а деш, ластадош хилла цо уьш. ثم, мичахь дара вай? ثم يجيلها аьлча, цо уьш يديرها боху ду уьш. Хьийза а деш, ластадора цо боху ду иза. И догахь дерг дара и مجيل алар. И стрелаш хьовза а деш, лестадош верг боху аьлла, иштта маьӀна долу цуьнан. ويخرج قدحا. Цул тӀаьхьа оцу юкъара цхьа стрела арабоккхура цо, منها, оцунаха, باسم رجل منهم. Церан юкъахь и, масалан, и 10 стаг вуй, цераха хӀара хьанехи стрела бу олий, цӀе йоккхий хьалабоккхура цо. فأيهم خرج سهمه أخذ نصيبه على قدر ما يخرج. ТӀаккха оцу, масалан, и хӀинца, например, хьанехана хӀокхунна стрела бу аьлла цо хьалабоккхуш бу, и цо хьалабаьккхина болу стрела, масалан, второй номер йолу стрела бу. Цо тӀаккха шен дакъа хьаоьцура, оцу эмкалах дина долу 10 дакъа дарий, оцу юкъара ши дакъа хьаоьцура цо. ХӀунда аьлча оцу шолгӀа номер бухахь болу стрелана ши дакъа хилла дера. على قدر ما يخرج, шена хьагучуяьлларг, хьаараяьлларг хьаоьцуш хилла цо. فإن خرج له واحد من الثلاثة التي لا أنصباء لها, нагахь санна цунна и ваша шена цхьа а дакъа доцуш долу и кхаа пханах цхьа пха гучубаьллехь, и хьалабаьллехьа, كان لا يأخذ شيئا, цо хӀумма хьа ца оьцура, ويغرم ثمن الجزور كلها. Цунна тӀехьа гӀарамат хилар, цунна тӀе гӀуда, цунна гӀуда дожара, и полный эмкал юй, цунна мах. Масалан, 10 стаг ву ловш, оцу юкъахь ворхӀ стрела шай-шай дакъонашца билгалбина бу, кхо стрела шена цхьа а дакъа доцуш берг бу. И кхаа стрелах цхьаъ хьалабаьккхи-кх ас, масалан. Суна тӀехь хилара ас и эмкалан полный мах дӀабалар, масалан. Цара, масалан, 10 стаг юкъахь оьцуш хилла иза, хӀинца 1000 доллар доьхуш балахь, 10 стага по 100 доллар вовшах дора. Суна и тӀехь шена дакъа доцуш долу иза кхаа стрелах цхьа дакъа, цхьа и стрела суна хьабаьлча, и баьлча суна. Суна тӀехь гӀуда хилар и 1000 доллар, ас, масалан, сайгара ваӀдил деш цига хилар. Я и цхьа эмкал эца езаш хилар. Иштта и азартная игра, цундела хилла иза. وقال بعضهم كان يأخذ شيئا ولا يغرم ويكون ذلك القدح لغوا ثم يدفعون ذلك الجزور إلى الفقراء. ТӀаккха цхьаболчара боху, وقال بعضهم، وقال بعض, цхьаболчара боху, كان لا يأخذ شيئا, цо хӀумма хьа ца оьцура, ولا يغرم, я цунна гӀуда ца тухура боху. Оцу стага хӀумма хьаоьцуш дацара, я цунна гӀуда тухуш дацара. ويكون ذلك القدح, тӀаккха, لغوا. ويكون ذلك القدح لغوا боху цо. Юха и кад буй цара, чохь и стрелаш лесто хьийзош хилла болу. Иза, я хӀокхахь قدح аьлча, маьӀна долура те цо? نعم. Иза ду. И цара, и стрелаш цара чохь лестош, хьийзош болу и кад буй, иза لغوا хуьлура боху иза. ТӀаккха, муха эр ду хьуна? ЛагӀв хӀун ю? ЛагӀв и муьлхха шегахь пайда боцуш долу къамел а, пайда боцуш мел долуш хӀума ду-кх оцу юкъа, и играш юкъа догӀу оцу юкъа, забарш юкъа йогӀу шегахь пайда боцуш йолу. ТӀаккха цунах хӀун хуьлура? Цара лелийнарг дуй, и цунах хуьлура боху цо. Цара лелийначунаха, и цхьа, муха, эрна хан яйар санна хӀума хилар церан. Чу вара, субханаллахӀ. ثم يدفعون ذلك الجزور, цул тӀаьхьа цара хӀун дора? И эмкал юй цара йийна хилла йолу эмкал. Иза цара дӀалора إلى الفقراء, миска нахана. ولا يأكلون منه شيئا, оцу тӀера хӀумма а яа ца юура цара. وكانوا يفتخرون بذلك. Оцу хӀуманна царний баккхий буьйш хилара уьш. Шаьш динарг дуй, эмкал е юй, хӀотта хьалхо ма-дийццара, и ша йолу процесс йой, азартни хилла-кх царна цунах, йоккха азарт хилла цунна. Делахь а тӀаьххьара и эмкал мискачу нахана дӀайоькъур бац цара, хӀара цхьаболчара хьахийнарг ду иза. ويذمون من لم يفعل ذلك, шаьш санна и азартни игра ца левзинчарна, царна уьш сийсазбора цара. ويسمونه البرم. ТӀаккха цунах аль-барам олура цара. Аль-барам бохург, дарий вай иза билгалдина? НаӀам. НаӀам, шен писал бахьана долуш, шен писал бахьана долуш оцу азартни игра ца левзинарг вуй, цунах барам олуш хилла-кх цара. СубхьаналлахӀ. وهو أصل القمار. ХӀинца и цара лелийнарг дарий, иза дара хьуна أصل القمار, оцу азартни игран асл и яра иза. الذي كانت تفعله العرب, Ӏарбоша лелош хилла долу. Дуьххьара оцу тӀера хьадевзина ду иза. والمراد من الآية أنواع القمار كلها. Амма хӀокху аятангахь лууш дерг ша мел долу и къимар, азартни игра царний хоттаделла долу муьлхха игра ду хьуна боху цо. قال طاووس وعطاء ومجاهد боху: كل شيء فيه قمار فهو من الميسر. Муьлхха хӀума шегахь къимар йолуш йолу, азарт йолуш йолу хӀума, فهو من الميسر, майсирах ду хьуна иза. حتى لعب الصبيان، حتى لعب الصبيان. حتى لعب الصبيان хила деза моьтту цунах. حتى لعب الصبيان بالجوز والكعاب. Хьатта бераш ловзар дуй, بالجوز والكعاب. Джавза иза кокосовый скорлупа юй, юккъул ах яьккхина, и ю и. ТӀаккха аль-киӀаб, иша даьӀахкаш ю-кх уьш, хуттаргашкахь хуьлуш йолу даьӀахкаш юй, кегий болчу хенахь вай ял лелора-кх уьш, цхьаболчарна дага а мега иза. И хуттаргашна йолуш йолу и кегий даьӀахкаш, оцу кокосовый скорлупа чохь ласта а йой, ваьхьа кхусса, юха церан масалан дӀахӀоттахь цхьаьна, хӀун аьлланиг хуьлуш, кхидерг хуьлуш хӀинца. Подробность дага ца йогӀу суна. Иштта оцу кепара ловзош хилла йолу, уьзуш цхьаьна къимарах лаьрра, къимар ю хьуна боху, тӀаккха хьан боху, ТӀавус, ӀатӀаъс, Муджахидс боху цара, наӀам. Нагахь санна оцу играхь азарт хилахь, оцу азарте и доьрзий игра, тӀаккха цунах майсир хир ю хьуна боху. Дала хьарам йина йолу. وروي عن علي رضي الله عنه في النرد والشطرنج أنها من الميسر. Иштта Ӏалига, радияллаху Ӏанху, деана, нардаш, шахматаш من الميسر ю аьлла. Тахана, масалан, нардаш хьокъехь къаьстина деана хьадис ду вайн ма-хаъара иза хьарам деш Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И цӀе шайн оцу цӀарца. Амма шатранж иза шахматаш ю уьш. И шахматаш хьокъехь Ӏалига, радияллаху Ӏанху, деана, цо иза азартный играшах ду аьлла. То есть и ца магар билгалдеш. Цхьаболчу нахана цунах чӀогӀа пайда хуьлу аьлла хеташ делахь. ТӀаккха, وقوله تعالى, АллахӀан дош: «قل فيهما إثم كبير». АллахӀан дош, ахь ала, оцу маларгахь а, азартный играшкахь а, إثم كبير, доккха къа ду хьуна цигахь. وزر عظيم, доккха къа ду, من المخاصمة والمشاتمة. Нах къийсабаларгахь а, цара вовшах яппарш яр. Азартный игра ловш волу стаг, малар молуш волу стага, цара вовшах къийса а къуьйсу уьш, цара вовшах яппарш йо. وقول الفحش, боьха мел дерг дуьйцу цара. قرأ حمزة والكسائي إثم كثير аьлла деш. Хьамзас, Кисаийса, اسم كبير аьлла ду-кх цигахь дуй, цаьршимма إثم كثير аьлла дешна, дуккха къа ду хьуна аьлла. بالثاء المثلثة. الثاء المثلثة, مثلث треугольник ю-кх вайна ма-хаъара, и ثاء треугольник санна долу дела иза, цундела الثاء المثلثة аьлла цунах. وقرأ الباقون بالباء, бисина болчара, къурраъаш, баъ царна дешна хьуна, إثم كبير аьлла. فالإثم في الخمر والميسر ما ذكره الله في سورة المائدة. ТӀаккха и къа дуй, маларгахь, корта бахош болу, азартный играшкахь долуш долу, иза АллахӀ Ӏазза ва Джалла Суратул Маида чу хьахийнарг ду хьуна. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. إنما يريد الشيطان, баккъалла шайтӀан ма лаьа шу чу эгада оцу къаркъанца, оцу азартный играшца шу, тӀаккха мостагӀалле а, хьагӀане а чу эго лаьа цунна. Иштта шу АллахӀ хьахаварах юхатоха лаьа цунна, ламазах юхатоха лаьа цунна. فهل أنتم منتهون؟ Кхачам хир бац шуна тӀаккха? Юха ца доьрзу шу, ца тоьу шуна, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. ТӀаккха хӀокху хьокъехь хьахийра вай Ӏумар ибн ал-Хаттабас аьлла: «Я АллахӀ, кхачам хилла хьуна тхунах», аьлла тхуна аят доьссинчу хенахь. «ومنافع للناس» бохуш дерг оцу аятангахь нахана пайда бу оцу шингахь бохуш дерг. «فمنفعة الخمر اللذة عند شربها». ТӀаккха и маларах болуш болу пайда, иза хьанал долчу хенахь хилларг ду-кх иза, и хьарам далле. Цунах хуьлуш болу пайда хӀун бара? «اللذة», марзо ю иза, «عند شربها», и молчу хенахь. «والفرح», иштта самукъадалар. «واستمراء الطعام», тӀаккха чам буй, и чам, хаза чам хаабалар цунна. Истимраъ бохуш дерг. Иза, цунна чам а, ахь и молуш долу маларийн чам а хьуна хаза хеташ, мерза хеташ, дика хеташ хилар ду иза. «وما يصيبون من الربح», لا. نعم. «وما يصيبون من الربح بالتجارة فيها». Иштта царна хуьлуш йолу са, цара «بالتجارة فيها», и йохк-эцар лелочу хенахь, и малар цара духкучу хенахь. «ومنفعة الميسر», амма азартный играшах хуьлуш болу пайда, Дала Къуръан чу хьахийна берг, иза хӀун бу? «إصابة المال من غير كد ولا تعب». Царна даьхни кхачар ахча хилар ду, болх бар доцуш, хала къахьоьгуш болх бар доцуш, я кӀадбалар доцуш. «وارتفاق الفقراء به». Оцу хӀуманца мискачу нахе шайна болх байтар цара. Иртифакъун бохург, интифаъун пайда эцар, истиӀанун, масалан, цаьргахула шайна гӀо дар. То есть миска наха, къен наха, хьоьгахь дуккха ахча ду, ахь цаьрга хьайна гӀо дойту, масалан, я цаьргара пайда оьцу ахь. «والإثم فيه أنه إذا», амма цунах долуш долу къа хӀун ду? «أنه إذا ذهب ماله من غير عوض», цуьнан даьхни дӀадаьлча, цуьнан меттана цунна хӀума а ца дуьсуш. «ساءه ذلك», цунна бохам бо цо. «فعادى صاحبه», шен накъостийца, шеца оцу юкъахь хилла волу шен накъостанца цо мостагӀалла леладо. «فقصده بالسوء», цунна вон дерг дан дагадогӀу цунна. Вайн ма хаъара, цул тӀаьхьа кхидолу даккхий къинош дуьйцу царна юкъахь, стаг вер хуьлийла иза, я цунна яппарш яр хуьлийла иза, я цхьана чов яр хуьлийла иза. ХӀара АллахӀ Ӏазза ва Джалла Суратул Маидат чохь хьарам, и къаркъа хьарам деш доссале хилла долу аят ду-кх хӀара вай хьаха ма-дарра. ТӀаккха хӀокху аятангахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла оцу маларгахь, азартный играшкахь доккха къа ду цигахь, нахана пайда бу аьлла хьахийначу хенахь, иза хьарам далле дара иза. Хьарам далле дара, тӀаккха цунах хуьлуш хилла болу пайда, хӀара пайда бара иза. Амма тӀаьхьарий цунах, и хьагучу суьртахь цунах пайда хуьлуш балахь, цунна чеккхийнахь, АллахӀ Ӏазза ва Джалла билгалдина иза доккха къа хилар. وقوله تعالى, иштта АллахӀан дош, نعم، لا. Цул тӀаьхьа болу лекха сийлахь волчу АллахӀан дош, «وإثمهما أكبر من نفعهما» алара, цаьршинна къа доккхох ду хьуна, цаьршингахь болуш болу пайдала аьлча, قال الضحاك وغيره: إثمهما بعد التحريم أكبر من نفعهما قبل التحريم. Даххьакас, иштта и воцучара муфассиршах боху, цаьршиннах долуш долу къа بعد التحريم, иза АллахӀа хьарам динчул тӀаьхьа, доккхох ду хьуна, من نفعهما, церашнах болуш болу пайдалла, قبل التحريم, иза хьарам далле АллахӀа Ӏазза ва Джалла. وقيل, цхьаболчара аьлла, إثمهما أكبر من نفعهما قبل التحريم. Церашнах долуш долу къа доккхох ду хьуна, церашнгахь болуш болу пайдалла, قبل التحريم, иза хьарам далле. وهو ما يحصل من العداوة والبغضاء. Иза хӀун дара, нахана кхочушдерг ду иза, цара и хӀума лелийча, من العداوة, мостагӀаллех, والبغضاء, иштта хьагӀ, царна юкъахь йолуш йолу хьагӀ, гамо. قوله تعالى, АллахӀан дош: ويسألونك ماذا ينفقون. Цара хоьтту хьоьга, я Мухьаммад, шаьш сагӀина хӀун ло шаьш аьлла. وذلك أن الرسول صلى الله عليه وسلم حثهم على الصدقة فقالوا: ماذا ننفق؟ Иза маца дара хьуна аьлча, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, уьш сутара бинера, على الصدقة, сагӀа лолашний аьлла, сагӀа луш, сагӀа даларгахь сутара хилалашний бохуш. ТӀаккха цара элира: ماذا ننفق؟ ХӀун ло оха сагӀина аьлла. فقال, цо элира: قل العفو, ахьа ала, совдаьлларг ло ахьа аша сагӀина аьлла. قرأ أبو عمرو العفو بالرفع. Абу Ӏамрса и Ӏафв бохуш долу дош дуй, рафӀан царна дешна цо иза, Ӏуфва аьлла. معناه, цуьнан маьӀна хӀун ду? قل العفو бохуш долу цуьнан маьӀна хӀун ду? الذي ينفقون هو العفو. Цара сагӀина луш дерг иза العفو, совдаьлларг ду хьуна. وقرأ الآخرون بالنصب, бисина болчара насбан царна дешна кхузахь ма дара العفو аьлла. على معنى, цуьнан маьӀна хир долуш, قل, ахьа ала, أنفقوا العفو. Аша, меттахь дерг дарий, قرأ أبو عمرو العفو долчохь بالرفع, العفو аьлла дешна цара. قل العفو аьлла. ТӀаккха цуьнан маьӀна хӀун хуьлура? الذي ينفقون هو العفو аьлла маьӀна хуьлура цуьнан. Амма бисинчара насбан царна дешна, тӀаккха цуьнан маьӀна хуьлу, قل, ахьа ала, أنفقوا العفو. Шайн совдаьлла долу, шайн даьхнинах совдаьлларг, иза сагӀина ло аша аьлла. واختلفوا في معنى العفو. И Ӏафв бохуш долу дошангахьа, цуьнан маьӀна хӀун ду, оцунгахьа Ӏелимашна ихтилаф хилла. فقال قتادة وعطاء والسدي аьлла: هو ما فضل عن الحاجة. Хьан хьаштонала хьан совдаьлларг дуй, иза ду иза баха цара. Масалан, адамийн баттахьа цуьнан хьашто йолуш йолу цуьнан даьхни ду, масалан, олу-кх вай, там, 30 тысяч ду-кх. Делахь цуьнан, цо баттахьа 40 тысяч доккху. И 10 эзар, масалан, иза العفو ю иза. ТӀаккха, وكانت الصحابة, пайхамаран асхьабаш бара хьуна, يكتسبون المال ويمسكون قدر النفقة ويتصدقون بالفضل بحكم هذه الآية. Пайхамаран асхьабаш хӀун дора? Цара даьхни доккхура цара, рицкъ доккхура цара, ахча доккхура цара. ويمسكون قدر النفقة. Шаьш нафакъат дала дезаш дерг дуй шайн доьзална, шайна а, шайн хьашто ерг. Иза сацадора цара, иза Ӏадуьтура цара. ويتصدقون بالفضل, цул совнах даьлларг, и сагӀина дӀалора цара بحكم هذه الآية, хӀокху аятан хьукманца. ثم نسخ بآية الزكاة, цул тӀаьхьа хӀокху аятана, хӀара аятан насх дира АллахӀ Ӏазза ва Джалла закатан аятца. ХӀокхунна хьукам дӀаделира закатан аятца баха. قال مجاهد боху, معناه, цуьнан маьӀна ду: التصدق عن ظهر غنى حتى لا يبقى كلا على الناس. نعم. Иза, тӀаккха Муджахид цо боху, цуьнан маьӀна хӀун ду? Иза сагӀа далар ду хьуна عن ظهر غنى, хьайн долуш долу хьан хьал дуй, гӀина, масалан, хьо хьал долуш хилар ду-кх, хьан долуш долу хьан даьхни. Оцунна хьайн гуш долу, хьайн оцу даьхни тӀера ахь сагӀа далар ду хьуна иза, حتى لا يبقى كلا على الناس. Хьо ца вуьшчу кепара нахана и даларгахьа хьелуш. كلا бохуш дерг кхузахьа иза قليلا боху ду иза. Я, масалан, يتأخر في دفعه боху ду иза. Хьо и дӀадаларгахь хье ца луш, хӀоцунна, я цхьа жимма ахь хан ца йойуш, ХӀинца дӀалур ду ас, юха дӀалур ду ас бохуш. Ахьа сразу хьайн даьхнинах цхьа дакъа дӀадалар, и ду хьуна кхун маьӀна боху МуджахӀида, رضي الله عنه. أخبرنا الإمام أبو علي الحسين ابن محمد القاضي، أخبرنا أبو طاهر محمد بن محمد بن محمش الزيادي، أخبرنا أبو بكر محمد بن عمر بن حفص التاجر، أخبرنا إبراهيم بن عبد الله بن عمر الكوفي، أخبرنا وكيع عن الأعمش عن أبي صالح عن أبي هريرة قال، Абу ХӀурайрага ду хӀара хьадис, Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира боху: خير الصدقة ما كان عن ظهر غنى. Дикох долу сагӀа иза дара хьуна ما كان عن ظهر غنى. Хьан даьхни совдалар дуй, غنى, богатство ю-кх иза, масала, нохчийн маттахь муха ала деза цунах. عن ظهر غنى, хьан богатствонах хьан гучудаьлларг дуй, хьан гуш дерг. Иза ахь сагӀина далар, иза ду хьуна дикох долу сагӀа боху. واليد العليا خير من اليد السفلى. Лакхахь долуш долу куьг, иза гӀолехь ду хьуна лахахь долуш долу куьйгал а боху. И бохург ду, ахь дӀалучу хенахь, лакхахула дӀалуш, хьан куьг лакхахь хуьлу, а сагӀа доьшуш волчун куьг бухахь ма хуьлий. Яъни дӀалуш верг сагӀина, сагӀа доьхучул а гӀолехь ву хьуна иза боху. وابدأ بمن تعول. Цул тӀаьхьа боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ахь и сагӀа лучу хенахь, وابدأ بمن تعول, хьайн доьзал тӀера дӀаволалахьане. Ӏеламнаха ма-аллара, и бохург ду, ахь хьайн доьзална дуьххьара царна дала дезаш долу нафакъат дӀа а лой, цул тӀаьхьа лолахьане боху луш долу сагӀа. وقال عمرو بن دينار боху: الوسط من غير إسراف ولا اقتراع. Иза и луш долу сагӀа, и дика хила долу сагӀа, قل العفو бохуш дерг дара, и ду вай хӀинца дуьйцуш дерг. И Ӏафва, ахь луш долу, и дика хила долу сагӀа, иза хӀун ду боху цо? Юкъ барамехь дерг ду хьуна ахь далар. من غير إسراف, исраф ца деш, я тӀех чӀогӀа совнах ца ло ахь, ولا إقتار, я эшам ца бо ахь цуьнгахь. Я эшам боцуш, я цхьа озийна а ца луш дуьйхьна дуй. Юкъ барамехь ахь сагӀа далар, иза ду хьуна уггар дика долу сагӀа боху. قال الله تعالى, сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولا يقتروا. АллахӀ Ӏазза ва Джалла ийман диллина болу нах буьйцучу хенахь боху, уьш бара уьш сагӀа луш хилла болу нах, шайн сагӀангахь я исраф ца деш, я эшам ца беш, я тӀех кӀеззиг, масалан, озийна, гатдина а ца луш. وقال طاووس боху: ما يسر. Хьан дала аьтту берг дуй, и ду хьуна боху кхузахь лууш дерг, العفو бохуш дерг дуй иза. والعفو اليسر, العفو бохуш дерг иза атта дар ду иза, хӀума атта долу хӀума ду иза, من كل شيء, массо а хӀуманах. ومنه قوله تعالى, цунах ду хьуна АллахӀан дош, خذ العفو аьлла. Ахьа и Ӏафв хьаэца, أي الميسور من أخلاق الناس. Нехан гӀиллакхашах атта дерг хьаэцалахьане боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. أخبرنا عبد الوهاب بن محمد الخطيب، أخبرنا عبد العزيز بن أحمد الخلال، أخبرنا أبو العباس الأصم، أخبرنا الربيع عن سليمان، أخبرنا الشافعي، أخبرنا سفيان عن محمد بن عجلان عن سعيد بن أبي سعيد عن أبي هريرة قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال. Цхьа стаг веана Делан Элча волчу, Ӏалайхиссалату вассалам, цо элира: يا رسول الله، عندي دينار. قال صلى الله عليه وسلم: أنفقه على نفسك. Оцу стага элира: «ХӀай Делан Элча, соьгахь цхьа динар ду». ТӀаккха пайхамар цуьнга элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «Хьайна дохка иза», аьлла. «أنفقه على نفسك», хьайна дохка иза аьлла. قال: عندي آخر, соьгахь кхин цхьа динар ду, элира цо. قال: أنفقه على ولدك, хьайн доьзална ло иза, элира цо, хьайн доьзалхочунна ло иза. قال: عندي آخر, соьгахь кхин цхьаъ ду, элира цо. قال: أنفقه على أهلك, хьайн хӀусамнанна ло, я хьайн доьзална. Ахл аьлча, гергара нах юкъабохур бу кхуза, я хьайн гергарчу нахана ло, элира цо. قال: عندي آخر, ахл бохуш долу дош гергарчу нахана леладо, хӀусамнанна а леладо. قال, цо элира: عندي آخر, соьгахь кхин цхьаъ ду, элира цо. قال: أنفقه على خادمك, ахь хьайн лай вуй, цунна, хьайна гӀуллакх деш ву хьайн лай, цунна ло иза, элира цо. قال: عندي آخر, цо элира, соьгахь кхин ду иза, аьлла. قال: أنت أعلم, хьуна дика хаьа хьуна, хӀара хӀинца хӀара ахьа мича дахийта деза аьлла цо. أنت أعلم боху, яъни цул тӀаьхьа ахьа и сагӀина дӀадалар хьуна гӀолехь хир ду хьуна боху санна. Яъни ахьа дӀадала дезаш болчарна хьо дӀаделла ваьллачул тӀаьхьа, и дисинарг хьайн лаьачу дӀадала йиш ю хьан боху санна Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. قوله تعالى, АллахӀан дош, كذلك يبين الله لكم الآيات бохуш дерг, قال Зажжажас боху, إنما قال كذلك على الواحد وهو يخاطب جماعة. كذلك يبين الله لكم الآيات. Иштта АллахӀ Ӏазза ва Джалла билгалдо шуна шайн билгалонаш. Зажжажас боху, إنما قال كذلك, иштта АллахӀ Ӏазза ва Джалла бахара хьуна, على الواحد, цхьаьнга, وهو يخاطب جماعة, иза жамаӀатига кхайкхам беш волуш. ЖамаӀатига дуьйцуш волуш АллахӀ Ӏазза ва Джалла, дуккха а болу нах. Цхьаьнга и дуьйцуш далахь а, кхунах лууш берш дуккха а нах бара хьуна боху. لأن الجماعة معناها القبيلة, хӀунда аьлча жамаӀат бохуш дош, цуьнан маьӀна хӀун ду? القبيلة бохург ду. Къабила иза, цуьнан тайп-тайпана маьӀнаш даха йиш ю вайгахь, вай кхузахь, ал-къабила, масалан, тӀаьхье юй, тӀаьхьенах олу, ва тайпанах олу, тӀаккха я жамаӀат ю-кх иза доццушдийча. Дуккха болуш болу нах бу-кх цунах лууш берш. ТӀаккха я тӀаьхьа беш болу нах буй, церах олу, хьайн тӀаьхьа бохуш болу нахига алахьний боху санна. Дуккха болуш болу нахига, жамаӀатига алар ду-кх иза доццушдийча. كأنه قال, АллахӀ Ӏазза ва Джалла аьлла санна ду иза, كذلك أيها القبيل, хӀай нахах йолуш йолу жамаӀат аьлча муха ду, хӀай тайпа, масалан. وقيل, цхьаболчара боху, هو خطاب للنبي صلى الله عليه وسلم, хӀара Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала деш долу къамел ду хьуна, لأن خطابه يشتمل على خطاب الأمة, хӀунда аьлча Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала аьлларг, иза цо чулоцу хьуна ша мел долу уммат. كقوله تعالى, Дала Къуръан чохь ма-аллара: يا أيها النبي إذا طلقتم النساء бохуш долу аят дарий? إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن бохуш. يا أيها النبي إذا طلقتم النساء، يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن. نعم. ТӀаккха Дала хӀокху аятангахьа, хӀай пайхамар, хӀай элча, ахьа хьайн зударий буьтуш хилахьа, боху Дала Делан Элчане. Делахь а кхузахь буьтуш берш ша мел болу ийман диллина болу нах бу. Церан Ӏиддат дӀадаьллачу хенахь биталахьане уьш, боху Дала Къуръан чохь Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза, и омар ша мел болу бусулба нахе ду иза. قوله تعالى, АллахӀан дош, لعلكم تتفكرون في الدنيا والآخرة бохуш дерг. قيل, цхьаболчара боху, معناه يبين الله لكم الآيات في أمر النفقة لعلكم تتفكرون. АллахӀ Ӏазза ва Джалла шуна оцу нафакъат далар белхах долуш долу аяташ билгалдина шуна, шу ойла еш хилийтархьама, في الدنيا والآخرة, дуьненахь а, эхартахь а. فتحسبون من أموالكم ما يصلحكم في معاش الدنيا، في معاش الدنيا. ТӀаккха аша хьесап дийр долуш, шайн даьхнингахь аша хьесап дийр долуш. ما يصلحكم, шу толор долуш, я шун пайда бийр болуш, في معاش الدنيا, дуьненан дахарангахь. وتنفقون الباقي, дисаннаг, дисан дерг, шун и кхачам хуьлуш дисан дерг, аша иза сагӀина дӀалур долуш, فيما ينفعكم في العقبى, эхартахь шун пайда хир болчу хӀумангахь. وقال أكثر المفسرين معناها هكذا. Дукхах болчара цуьнан маьӀна иштта ду боху: يبين الله لكم الآيات في أمر الدنيا والآخرة. АллахӀ Ӏазза ва Джалла шуна билгалдо шуна шайн аяташ я шайн билгалонаш дуьненан балхахь а, эхартангахь а. لعلكم تتفكرون في زوال الدنيا وفنائها, шу ойла еш хилийтархьама, дуьне дӀадер долуш хилар, وفنائها, иза тӀаккха дӀадер долуш хилар а. فتزهد فيها في إقبال الآخرة. فتزهد فيها. Аша окху дуьнен тӀехь тӀаккха, зухд юй, иза йийр йолуш. فتزهد боху, дуьненах дӀахьовзар ду-кх иза. Шу дуьненах дӀахьовзар долуша, في إقبال الآخرة, эхартан тӀедерзарца. وبقائها, и эхарт даиман хир долуш хилар аша ойла яр, فترغب فيها, тӀаккха аша цуьнга сатуьйсур долуш. قوله تعالى, АллахӀан дош а, ويسألونك عن اليتامى бохуш дерг. Бобершах лаьцна хоьтту цара хьоьга. قال ابن عباس боху, Къатадас боху, لما نزل قوله تعالى, АллахӀан дош доьссинчу хенахь, ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن бохуш долу. Шу боберийн даьхнийн герга ма гӀолаш, إلا بالتي هي أحسن, дикачу агӀор бен, дика дан лууш бен. وقوله تعالى, иштта АллахӀан дош а кхечу суратехь деана долу: إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما, боберийн даьхни дууш хилла болу нах а зуламанца. تحرج المسلمون من أموال اليتامى تحرجا شديدا حتى عزلوا أموال اليتامى عن أموالهم. ТӀаккха бусулба нахана хало хилира, бусулба нахана гатто хилира оцу боберийн даьхненгахь. ЧӀогӀа хало хиларца царна. حتى عزلوا أموال اليتامى عن أموالهم. Цара дӀакъастийра шайн даьхни оцу боберийн даьхненах. Боберийн даьхни отдельно вахьадиллина, шайн даьхни отдельно вахьадиллина. حتى كان يصنع ليتيم طعام. ТӀаккха и хьал муха дара хьуна аьлча, боберан яам кечйора цара. فيفضل منه, оцу царна кечйина йолу яамах цара йиъначул тӀаьхьа совнах йолура, совнах юьсура яам, оцу яамах. فيفضل منه شيء, цунах цхьаерг совнах йолура, فيتركونه, цара и Ӏаддуьтура, и совнах яьлла яам и Ӏаддуьтура цара, ولا يأكلون حتى يفسد. Я яа а ца юура цара иза вон хиллалц. Боберана цуьнан даьхнина яам кечйина, оцу боберо шайн кечйина яам юу, оцу боберана дола деш болу нах бу-кх уьш кхузахь лууш берш, цара царна Ӏуьналла деш берш. ТӀаккха цунна кечйина яам оцу беро йиъначул тӀаьхьа, и йисина долу, дисина долу дакъа, ахь дӀадаар хӀумма долуш хӀумма дац иза, и вон ца хилийта. Цара хӀун деш хилла? И аяташ доьсча, лакхахь вай хьахийна долу аяташ доьсча хенахь, и дукха чӀогӀа хала хеташ царна, шай оцу къа чу божарна кхоьруш, и яам совнах яьлча цхьаьна оцу боберийн даьхнина сов яьлча цхьаьна яа а ца юуш, и вон хилий дӀакхоссара цара. فاشتد ذلك عليهم, тӀаккха царна хало хилира цунах, гатто хилира царна. فسألوا رسول الله صلى الله عليه وسلم فأنزل الله تعالى هذه الآية. ТӀаккха цара Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, хаьттира цу хьокъехь. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла хӀара аят доссийра: قل إصلاح لهم خير, аьлла. Ахь ала, ахь царна дика даргахьа, царна пайда баргахьа, церан хьал тодаргахьа дика ду хьуна, аьлла. أي الإصلاح لأموالهم. Ахь церан даьхни тодаргахь, ахь церан даьхни совдаккхаргахь, я дикачу агӀора иза леладаргахьа, пайда бу хьуна. من غير أجرة, хьайна цунах алапа ца оьцуш, ولا أخذ عوض, я хьайна цунна меттана, ахь царна и дина долу гӀуллакх меттана цхьа кхин хӀума хьа а ца оьцуш, خير, дика ду хьуна, خير لكم, шуна дика ду шуна, وأعظم أجرا, шуна ял хиларгахь кхин доккха ду шуна иза. لما لكم في ذلك من الثواب, шуна оцунгахь хир йолуш йолу йолангахь. وخير لهم, царна дика ду иза. Оцу бобершна дика ду иза. لما في ذلك من توفر أموالهم عليهم. Церан и даьхни, и совдер долу дера. Масалан, хьекъал долуш волу стага, ша Ӏуьналла деш болу оцу боберана, церан даьхнин цо дола деш, я, масалан, церан и алсам далийтархьама, и дебийтархьама, я са ялийтархьама, цхьана юкъадиллина хуьлийла, масалан, даьхни ийци-кх цо, и даьхни совдалархьама, уьш юха дохка а, лелада а. Оцу кепара цо оцуьнгахь пайда бахьа, цуьнан цунах дика ду шуна боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Шуна а ду, оцу бобершна а ду дика. قال مجاهد боху: يوسع عليهم من طعام نفسه ولا يوسع من طعام اليتيم. ТӀаккха и и дола деш волу, боберан дола деш верг вуй, цо, يوسع عليهم, цо шорта дийр ду, من طعام نفسه, шен яамах. Шен яам, масалан, цо яларгахь царна дуккха а лур ю. Ва оцу боберан яам ю, юха шегара кхин яам а елла, сов йоккхур ю-кх цо царна яа хӀума. Оцунгахь, ولا يوسع من طعام اليتيم, амма оцу боберан яамаха шена алсам йоккхур яц цо, церан яам хьаэцна. Иза МуджахӀида аьлларг ду. وإن تخالطوهم аьлча, аша цара царна и эдахь, церан даьхни, шайн даьхни бохург ду-кх иза. هذه إباحة المخالطة, хӀара и эда мегаш долу агӀо ю хьуна боху иза. И эда магадар ду хьуна иза. أي وإن تشاركوهم في أموالهم وتخلطوها بأموالكم في نفقتكم ومساكنكم. ТӀаккха аша цара царний дакъа лацахь церан даьхнингахь. Юха церан даьхни, шайн даьхни царна аша эдахь, царна нафакъат даларгахь, في نفقاتكم, шайн оцу, шайн нафакъат дуй, оцу шен нафакъатцахь, шен нафакъатгахь а, шайн шу чохь Ӏеш болу меттигахь а, тӀаккха шайн وخدمكم, шайн шуна гӀуллакх деш болу лайшна а, ودوابكم, шайн чохь лелош долу хьайбанашкахь а, فتصيبوا من أموالهم عوضا عن قيامكم, тӀаккха шуна кхочур долуша, من أموالهم, церан даьхненах, عوضا, цунна дуьхьа аша динчу хӀуманна дуьхьал, عن قيامكم بأمورهم, шу церан белхашна тӀехӀиттина хилар бахьана долуша, وتكافئوهم على ما تصيبون من أموالهم, тӀаккха аша царна кхачам бийр болуш, على ما تصيبون من أموالهم, шайга кхаьчна долу церан даьхненах. فإخوانكم, уьш шу вежарий ма бу, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, أي فهم إخوانكم, уьш шу вежарий бу шуна, والإخوان يعين بعضهم بعضا, вежарша вовшах гӀо деш хуьлу, ويصيب بعضهم من أموال بعض على وجه الإصلاح والرضا. Цара вовшех шайн ахча дуй, шен ахча, шен даьхни, вовшах кховдадо цара иза, я вовшах хьаоьцу цара иза, على وجه الإصلاح والرضا, реза хилар тӀехь а, пайда хиларгахь а. والله يعلم المفسد, АллахӀана хаьа хьуна мила ву зе деш верг, бохам беш верг мила ву хаьа хьуна, لأموالهم, церан даьхнийн бохам бан гӀерташ верг мила ву хаьа АллахӀана Ӏазза ва Джалла, من المصلح, иштта пайда бан гӀерташ верг мила ву хаьа, لها, церан даьхнийн. يعني الذي يقصد بمخالطة الخيانة وإفساد مال اليتيم وأكله بغير حق من الذي يقصد الإصلاح. АллахӀана вевзаш ву, ша церан даьхни, царна шайн даьхни эдаргахьа, царна ямарт хила гӀерташ верг мила ву, церан даьхнина зе дан гӀерташ верг мила ву, яъни оцу боберан даьхнина зе дан гӀерташ верг мила ву, хьакъ доцуш церан даьхни даа гӀерташ верг мила ву, иза АллахӀа хьакъастош ву хьуна, АллахӀана иза вевза хьуна, и мила ву хаьа хьуна, церан даьхнина пайда бан гӀерташ верг цунна ма хаьара. То есть, и зе дан гӀерташ верг, пайда бан гӀерташ верг вевза хьуна, АллахӀана хаьа хьуна иза. ولو شاء الله لأعنتكم. АллахӀа боху, шена АллахӀана лууш делахьара, цо шуна хала дийр дара шуна. أي لضيق عليكم وما أباح لكم مخالطتهم. АллахӀ Ӏазза ва Джалла шуна гатто йийр яра, иштта шуна магор дацара, шуьга шайн даьхни, церан даьхни царна эдайта. وقال ابن عباس боху: ولو شاء الله لجعل ما أصبتم من أموال اليتامى موبقا لكم. СубхьаналлахӀ. АллахӀана Ӏазза ва Джалла лууш хиллехьара, тӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла аша шуна оцу боберийн даьхненах шух кхаьчна долу хӀума дуй, иза шу хӀаллакдеш долу хӀума хуьлуьйтур дара шуна иза, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Мубикъун иза стаг хӀаллакьхиларе вуьгуш волу къа ду-кх иза. Шу хӀаллакьхиларе кхуьйсуш долу къа дийр дара шуна цунах АллахӀа шена лиънехьара боху. Делахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла шуна и магадар царний, дика ният царний и даьхни эдаргахьа, иза магийна шуна. وأصل العنت الشدة والمشقة. Ал-Ӏана бохуш долу дош дуй, ولو شاء الله لأعنتكم бакъ хӀоцунаха. Ӏаната фиӀли оттийр, Ӏаната фиӀли, Ла. أعنت бохуш йолу фиӀли масдар ду иза. العنت бохуш дерг. ТӀаккха цуьнан маьӀна хӀун ду? كلفكم في كل شيء ما يشق عليكم. АллахӀ Ӏазза ва Джалла шуна тӀедуьллур дара массо а хӀумангахьа, яъни, шуна таклиф йийр яра бохург ду. Хьо, масалан, оцу бере хьажа везаш вуй хьо, бо бере хьажа везаш вуй хьо, АллахӀа хьуна цигахь еш таклиф ю. Хьо цунна тӀехӀоттош ву, хьо цуьнан гӀуллакхе хьажа. И массо а хӀумангахьа шуна АллахӀа таклиф йийр яра шуна, ما يشق عليكم, шуна хала долчу хӀумангахь, шуна хала хир долчу кепара. إن الله عزيز. АллахӀ Ӏазиз ма ву. Ницкъаш верг ма ву АллахӀ Ӏазза ва, шегахь ницкъ берг ву иза. العزيز الذي يأمر بعزة. Ал-Ӏазиз и ву иза, ша омра деш верг, بعزة, сийлаллица, шен ницкъанца омра деш верг ву иза. Шен сийлаллица, шен ницкъанца омра деш верг. سهل على العباد أو شق عليهم. Лайшна иза атта далахь, цо деш долу омра, я хала далахь. حكيم ву иза, فيما صنع من تدبيره وترك الإعنات. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла царна дина долчу хӀуманах من تدبيره. Цо царна и аттар дуй, оцу хӀумангахь аттар ду кху меттахь. ТӀаккха иштта, وترك الإعنات, царна хала дара, хала дар Ӏаддитар царна. نعم. فيما صنع من تدبيره وترك الإعانة. Яъни АллахӀ Ӏазза ва Джалла церан белхаш леладаргахьа, царна АллахӀ Ӏазза ва Джалла динарг дарий, оцунгахьа хьаким ву иза, хьикмате ву иза. Иштта и хало царна тӀе ца йилларгахьа, и хало ца язъярна царна, оцунгахьа АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьаким ву иза.